Hello, good day everyone. So welcome to TPCC 10, also known as Civil Engineering Laws and Code of Ethics. Okay, so for today's lesson, we will discuss the practice of civil engineering. So this lesson for today was based according to the PAIS Manual for Professional Practice for Civil Engineers. Now, the lesson objectives for today is to recognize the professional duties and responsibilities of a civil engineer. Next is to describe the practices of enhancing the relation of both client and civil engineer. And lastly, we have to apply these practices in daily profession as you will later on sa inyong kinabuhi, no? Makahuman mo sa inyong profession, so you will practice this one, no? Okay. So the contents of our discussion, okay, first we have the professional responsibility. Well, of course, we have to discuss kung unsa man gid ang ato ang responsibility as a civil engineer. Then we have the client-civil engineer relationship. Of course, since in every project nga atong buhaton na magid tay client, no? So, in order for us, no, nga para ma-enhance ang ato ang relationship with the client, so I need to discuss to you some of the practices which is quite effective, no, in enhancing the client and civil engineer relationship. Okay, so under this client-civil engineer relationship, so we need to discuss the obligations of the civil engineer as well as the obligations of the client. Then also we have the liabilities of both client and civil engineer. Then the limitation or the civil engineer's responsibility. Then we have to discuss the damages, no? So unsa may nga ato ang how do we comply of such instances nga just in case, no, kung naay damages mahitabo, no, sa ato ang interest or sa ato ang agreement. Then we have sa suspension and termination of services, no? Then settlement of disputes, then ownership of data, designs and documents. Now the third topic that we need to discuss on this lesson, so we have the civil engineering services. So unsa man tong mga civil engineering services nga ato ang ma-offer, no, sa atong client. And lastly, we have the specialization of civil engineering. So I'm sure aware na magyud mo sa inyong new curriculum nga sa inyong pagka fourth year ninyo na magyud mo yung mga specialization. Okay, so ang nakabintahan ni ron kay with regards to this specialization, kaya ako ang i-discuss sa inyo kung unsa ang mga requirements on how to comply the specialization, no, for the civil engineering, no. So also murag sa kuha mahog po ni siya nga in personal gusto po na ko ma-specialize, no. So pero bugat ang ilang requirement. Anyway, i-discuss ra nato na as we go the progress, no, sa tuang discussion. Okay, so for the introduction, no? Okay, the manual addresses the procurement of civil engineering services for quality of project. So if we say quality, it means a satisfactory meeting both the expectations of the client or employer and the requirements of the project. So to ensure the quality of the project, so it requires dedication, effort, adequate time. So if we say adequate time, we have investigation, planning, and innovation. So, for fair compensation and appropriate authority and responsibility. So, what are now the professional responsibility of a civil engineer? So, the sole professional responsibility of the civil engineer. Tuang kuan professional responsibility nato is to become a trustee, no? Trustee kanang but pasabot anang trustee. We are the kanang bitong sinaligan, no? Okay. So, by serving faithful to the interest of both public and private individuals by creating, improving, and protecting the environment we live in, no? Of course, kaya nga ito ang yung pinaka number one gid nato nga priority is the health, no? The health, the well-being, and safety and comfort of both of everyone, no? Mo magina sila kay sila may makinabang sa ato ang infrastructure nga ato ang gi-design, no? So, ang ato ang kuan nato class, ang ato ang sole responsibility nato bali ato siyang gi-challenge nato dito sa ato ang gi-design nato nga infrastructure. Okay, so to successfully attain such responsibility, so we shall never cease ourselves
to innovate and knowledgeable to be more effective in terms of planning, designing, oversee construction, and maintenance of facilities. Okay, so ang atong trabaho class is not only just in terms of designing but also the construction. Kanang bitong kinahanglan tan-awon po nato ang methods of construction, no? Basig na ay mali. Okay, so mo na siya ang atong mga responsibility nato. So it is both the undergoing construction of the infrastructure and as also kanang pagkahuman na pod, no? Pagkahuman na sa ato ang project, no? Na naman ang mga maintenance. Okay. So ang ato ang duty nato wala na human diha, no? After mahuman ang project but also ang kanang iyang pag-maintain niya. Okay. Next. So diri na ta sa client civil engineer relationship. So kuan kini siya class, no? Medyo kini diri dapita nga part is somewhat bugat kay ni siya dili dapita. Kita man siguro mo nga daghan kay siya og mga subtopics, no? Okay. So when it comes to client civil engineer relationship, trust is the root essential foundation of building a relationship. So trust, no? Big word, no? Trust. So siyempre, di ba, dili mo ka-build og relationship kung walay trust, di ba? Okay, dili nang trust nga kuan class kanang mapalit. Okay, so ang trust class di na siya mapalit, no? Kanang kuan gina siya, no? Kanang okay, so the trust, it allows both parties to feel safe and rely on each other's excellence from their weaknesses. Okay. So, mura ko na siya kuan class, no? Kanang bitong kanang mag-uyab ba, no? Di ba, lain mo siguro kung ano, guyab mo nga something nga murag bot, naar mo sa agreement or arrangement lang ang inyong relationship. So, aside pa ana, no, nagid tay trust, no? So, kung walay trust class, mura lang mo nagkuan ana, no? Mura lang mo, wala lang, no? Something like that. Murag wala mo dulot na nga lalom connection, no? Okay. So, each project created is barely composed out of the cooperation between client and civil engineer. So kinahanglan gyud both, no, mag-collaborate gyud na ang client and civil engineer. So the civil engineer can do it alone without the client's decision and financing, as well as the client without the expertise of the civil engineer, no? So of course, obvious na magyud kay na siya class, no, nga as a civil engineer ato magyong purpose is to build the structure, no? Pero dili nato na mahimo ng pag-build, pag-design, pag-conceptual sa infrastructure pag wala tay finances. So the only one can provide that is the client, no? And also the client cannot just simply build a structure without the expertise of someone, no? Just like pares nato, no? Civil engineer. Okay. So that is why both of these parties kinahanglan gyud nila mag-cooperate for one goal, no? Okay. So, muna siya. So, we need to discuss the obligations of a civil engineer. So, unsa man nga to ang mga obligasyon as a civil engineer? Okay, first, we shall only perform the scope of services we can offer, no? So, kana lang services nga kaya nato mag-provide, mo lang na nga to ang buhaton, no? Mo lang na tong i-perform. So, dili na ta manghilabot or dili na to na trabahoon ng mga trabaho nga dili para sa tuwa, no? Okay, next. We shall exercise the reasonable skill, care, and diligence in performance of the obligation. Okay, so we need to explain, no? Okay, then we shall act independently, perform the necessary skill and judgment as required by the contract. So, base sa atong contract, so we'll just simply perform kung unsa man atong services nga atong i-offer, no? Okay. And decide or exercise discretion to the client and the third party when certifying plans, no? Especially kana bitong kuan class, no, kanang dili bitaw ikaw ang naghimo sa plano tapos naalay nagpapirma sa imo. Okay. So ang imong buhaton nimo ana class, you need to see to it, no, nga kinahanglan pa nimo iagi nimo sarili nimong investigation ang iyahagi mo nga design, dili lang kay pag naay magpapirma sa imo so signing lang without thinking, no. So dili na siya pwede class kay ang may tabo man gud ana god ikaw man gud ang mahimong liable, no? Kay imo hamang pirma ang gigamit. So mo nang if ever man nga naay magpa-pirma sa inyo ha class, you must see to it first, no? So ayaw pirma dayon. So kinahanglan nga sigurohon sa gid nimo, especially sa structural nga part which is atuag na ginang forte, no? So when it comes to
kuan lang kanang dagway-dagway lang or exterior design or interior design, well more likely trabaho man gina siya sa architect, no, specialization man gina nila, but actually kaya po nato na siya buhaton, no. So dili man ta ka build og unsa ka dili ta ka formulate og building kung wala tay floor plan, no. Okay, so mo na siya. So kinahanglan naputay knowledge ana. Pero when it comes to output sa architect o civil engineer, layo ra gyud kaayo, no? Gwapo gid ang output sa architect in terms of kanang hitsura gyud, no, aesthetics sa ato ang building. But when it comes to the structural part, so mas sinaligan gyud ang civil engineer bahin ana kay sa kuang pagabalo ang architect man god is more likely in terms of structural, ang ilaha lang i-consider is only the building alone, no, kanang mga forces that involves only in the interior part of the building, kanang building lang, no, wala kanang dili wala na lagi consider ang kanang environmental effects, no, pares anang ni bagyo, may linog, no. So mo nang kung i-compare nimo ang design sa architect o sa civil engineer when it comes kung ikuan lang, no, ikumpara lang nato ang design sa poste lang. As architect dagko kay poste sa architect is gagmay kay poste, gamay nganong gamay man kay more man to ang ilang i-consider, no, live load, dead load, that's it, no. Whereas sa sa civil engineer dagan tagi consider nato environmental load, seismic, no, pero sa nag seismic tapos wind loads, then natay dead load and live load, no. Okay, so mo na siya class, no, nga kung i-compare nimo silang duha dagko ang section sa civil engineer nga poste compare sa architect. Kaya more likely ang priority imanggid sa architect isang aesthetics mong good, no. Okay, so dili mo pud sila siguro mosugot og dagko kay imuhang poste is because kana lagi daw madaot lagi ang aesthetics, no, kanang mukaon sa dakong area ba ang kanang dagko nga poste. But anyway, it will be kinahanglan gyud nga mag-agree ang duha ka parties, no, when it comes to that matter, no. Kay of course when it comes to architect murag kuan magyud, no, sama sa gi-mention earlier. Okay, I think it's all murag knowledge na gina ninyo, no, common knowledge na ninyo nga ang ila is more likely on the exterior part and aesthetics of the building. So okay, so let us go on, no, sa tuwang topic. Medyo na kuan nata, no, na lingat nata. Okay, so let us continue. Okay, so we are authorized to act as client's faithful agent but only at the scope of services or implied in the contract. Okay, so we can be as a representative, no, we can be a representative para sa ato ang client, no, when it comes to that matter. But it is important also to note that the client must have all of the instructions, no, sa tua, no, kung unsa man ang ilahang desisyon nila class. Okay, anyway, musubay ra pud ta sa unsa ilahang desisyon, no. Okay, pero when it comes to expertise in a certain of building design, ang client ay mupasalig na sa tua. But when it comes to decision making, dapat agad lang kita sa client, no. Okay. Then we have whenever there is a change of scope of services, we shall give a written notice to the client containing the details. So just in case class, no, kung mag-decide ang client ba nga magkuanta, no, ang ato ang services nga gi-offer nato sila at first is let us say mag-design lang, mahimog plano. Tapos nakanona ang kuan class ang kliyente nato nga engineer, pwede ikaw na lang pud ang magkuan supervise sa site ani pag-construct sa building. Okay, so kinahanglan class nga dapat na ay written notice with regards to this matter, no. Okay, so dili man pwede nga iagi lang siya og verbal, dapat na ay written notice, no. Okay, just in case og magkinaunsa, at least especially money matters maginigod kay pag kuan kanang igo lang siya iagi verbal, moabot sa punto nga ang client is dili mo bayad, no, sa tong supervision. Okay, so mohog siya class nga kuan, no, pag-abot sa kanang kaso-kaso ba sa pag-dispute sa kanang agreement, kung unsa may ebidensya nimo, wala makay written kuan, wala makay written notice. Okay, so ingon na.
Next is we shall not initiate or proceed to any subsequent stage of services without the approval of the client. So we cannot dili ta pwede magbut-buot class, no? Kung wala gihatag nga instruction ng client, di nato na buhaton. Okay. So ana lang, no? Common sense lang 'yun. Okay. So wala na pa siya kasumpay, no? Okay, so we shall direct and cooperate with all other professionals and integrate their work when required, but we are not held professionally responsible of their work. Okay, so just in case class, umabot sa punto nga kita mismo ang engineer of the project, no? Or kanang kita gid ang murag magsilbing pangulo, no? Pangulo sa project, no? Kita ang ulo-ulo, no? The head of the project. So if ever man nga mag-collaborate ta with other professionals such as architects, electrical engineer, master plumber, no? Unsa pa na diha? Okay. So mahog siya class nga dili ta held professionally responsible sa ilahang output, no? Sa ilang trabaho. So whatever mahitabo man ana sa ilahang part, sa ilang design or sa ilahang kining ilahang design ba unsa nila, so ilahan na ng problema, no? So wala tay kalabutan ana nila, just in case og na may mga problema, no? But kinahanglan nato i-settle, no, as one. Okay, so dili pwede nga pasagdaan nato na sila. Okay, kay kita man atong head, no? Kita man ang head, but when it comes to liability or professional responsible ana is dili kita, no? Kay dili man nato na expertise, no, para sa electrical. Kung magkinaon sa diya sa problema sa electrical gina siya, no, na aspect. Next is whenever we recommend specialist, suppliers or contractor to design and execute the certain parts of the work, we are relieved of all the responsibility of that work, but we can coordinate for the overall design. So we are not held liable to any act of negligence, default, or omissions done by the said individual in charge, no? Okay. So whenever daw nga mag-recommend ta o mga specialist sa atuang client or unsa pa na siya, supplier, contractor sa atuang design, so wala tay responsibilidad sa ilahang problema nga mahilang mahatag, no? Okay. So whenever, no, unsa may mga negligence o kapabayaan nga ilahang nahimo, so wal dili ta liable ana, no? Okay. So ang kana siya class, if tagaan ka og tagaan kag responsibility when that matter, tagaan kag task, imuha ng responsibility, dili na tuwa, no? Okay. So in short, if ever the task is given to you, dapat imuha na siyang buhaton. If ever kung unsa may mga kuanana, kapalpakan ana, dapat ikaw ang mo fix, no? Okay, so dili ang imuhang boss, no? Okay. So ikaw ra mo, imuha ra mo gid trabaho. Okay, ikaw dapat ang mag-fix. Okay, next. Okay, so we should notify the client of any interest we had which may significantly conflict with the interest of the client under the contract. So when it comes to the interest class, kana bitawng especially kana bitawng government, or let us say if ang engineer is nagwork, okay, if ang engineer is nagwork sa government, tapos bali na ni ba na correction ba, so para sa ni building official, no, is kailan mo, so you must tell the client with regards to that matter nga base na ay conflict of interest with that matter, no? So naay tendency nga dili ka mo pirma is because kuan na ba, bali kuan na lang po siya bitaw kanang usitaw gani nga term gani kanang I forgot the term, no? Kanang bitong di na lang ka mo dayon is because naay conflict of interest, no? Kay dili nimo gusto nga mahimong bias with regards to that matter, and also dili na lang pud siya kitong billing official nga mo approve sa imong plano is dili lang pud siya madaot is because ang nipirma is somewhat namoy relationship, no, something like that. Okay, so importante class nga if ever nga na magkay
naa siya conflict of interest with regards to that matter, you must notify the client, no? Okay. So next, okay, what are the obligations of the client? So sa client na pod. So the client should pay us accordingly to services performed and the amount of fees and expenses set out on the agreement. So dapat ang client is naagid siya capability nga mubayad, no? Okay. Then the client should provide us with reasonable amount of time which will not lead to delay of work, information we require to perform the services, and a decision in writing on all matters referred by the client. Okay. So dapat class ang client is dapat dili sila apurado sa tuwa, no? Especially kana magpa-design bitaw. Kaya ang ilaha man gud expectation man gud pag moingon kita magpahimo og plano, sila ilahang expectation na is mura ra kag nagdrawing, no? Murag tay karon nagpahimo sila plano, ingnan kang magpahimo sila kuan plano sa imuha. Tapos gusto din nila kuhaon pagkaugma, no? So dili ingon ana. Kay kita kung maghimo tag plano, it takes mga siguro 1 week, no, para mahuman ang plano, or 1 or 2 weeks, no? Okay na siya. So namang tendency manggo depende sa unsa ka complex, no, ang imong gi-design. So kana lang, no? Okay, so you should dapat gitagaan ka og time nga which is dili pud siya makahatag pud og delay sa ilahang sa kung sa may target nga day or adlaw sa construction, no, sa imong client, especially kana bitong naiuban gusto gid nila nga masugdan gyud ang kuan, no, ang project within sa January gyud. Kay kabalo man mo gwapo man magsugod mag-construct og building sa January is because swerte daw na siya, no, dili daw maayo nang mag-build ka og infrastructure pag kanang patapos na ang tuig, no, especially kanang sa business, no. Okay, so swerte daw na siya murag kanang mga pamahiin ba, no. Okay, so since ang kliyente man ang gusto ana, so kinahanglan mo comply na lang pud ta, no. Okay, so information we required to perform the services. So importante class nga natanan ang mga impormasyon nga gikinahanglan nato, no, gikan sa client. Okay, just in case o maghatag sila specification sa design, tapos nag-design ta og kanang floor plan ba or plano sa balay, tapos pagpakita nato wa sila kauyon kay kuan kining dili daw nila gusto daw. Well, of course, no, kita nagbase ra mapunta sa ilahang gihatag nila nga information, no. But if ever man nga naay changes, so dili ta mahimong reluctant with regard sa ilahang gusto, no. Okay. So next is pag sa kuan class sa supervision. So in terms of decision making, kinahanglan nga na sila ihatag sa tuwa nga written notice, no. Written notice. Okay. So next, obligations of the client. We have the client should cooperate on us and shall not interfere or obstruct the proper performance of services, no. So parehas anang kuan class, no. Ang gihatag nimo nga design sa imong poste is magamit kag 16 nga bakal. Tapos ang kliyente gusto niya tan-aw niya mas mahal man ang bakal nga 16. Uy, himuon na lang nato nag-12 engineer. Ako, ay dili na pwede kay kuan na siya ma'am, gi-design na nako na siya para maka-sustain sa usa ka kuan niya, sa iyahang load niya nga, tapos gamayan nimo bakal. Okay. So ingon na class, no. So dapat ang client mag-cooperate siya in a way nga dili sila dili sila makasagabal, no, sa ato ang pag perform sa ato ang proper performance, no. Okay. Next, the client shall make arrangements to enable us to enter the site and inspect facilities needed in the performance of the services. So dili ta in case class, no, nga if ever man nga gusto nila ang client nga magpatan-aw sila ang kuan or magpa-inspect sa usa ka area, kinahanglan nga ang client maghimo og arrangement nga kita allowed ta mosulod ana nga area kay basig pwede ta makasuhan og trespassing ana, no. Okay.
So kinahanglan ang client mismo maghatag og arrangement para sa tuwa, no? Magpa-schedule mismo, no? Next, the client shall arrange the provision of services from other professionals as they required and bear all cost, no? So if ever man nga natay collaboration with other professionals, kay wala gay mahimo ang client, but dapat kayano nila kung unsa man ang or pila ang gikinahanglan nga in terms of financial, no? Okay. So of course sila man ang nagkuan na mingon sila ay mag-hire tag architect kay gwapo man atong kuan, gusto na ko gwapo atong building. So if ever man nga mag-proceed ang architect og design tapos dako kayo ang cost of the kuan, well, wala choice ang client, no? Kinahanglan gyud niya mo comply. So kay nag-hire man sila architect, no? Okay. So that is what is the duty of the client, no? That is what is mo na siya gyud ang iyahang duty. Next is the obligations of the client when we are authorized by the client based on the contract as their head project in charge or representative in behalf to collaborate with other professionals contracted directly with the client. So the client shall provide us with all his or her instructions, no? If ever man nga himuon tang head of the project tapos makipag-collab ta sa laing professionals nga directly gi-hire sa client, so dapat ang client mag-provide sa tuwa og mga instructions, no? Balik lang tani, no? Okay, next. When the client decides to change the scope of our services, the client must notify us in writing within 7 days during our days in the contract. Okay, so mintras sayo pa, within the 7 days of contract, dapat mag-notify daan ng ato ang client, no? With regards to changes in the scope of services. Okay, so what are the liabilities of both client and civil engineer? So unsa ang ilahang mga liabilities? So we shall only liable to pay the damages to the client in connection to our agreement if we establish a breach of duty of care. So unsa man ang breach of duty and care? So kana bitong kuan class kanang nay something wala nato, no, or that go against the agreement nato, no, with regards to ato ang contract, no? So kung unsa man na siya nga unsa nga kanabitong paglabag bitaw, okay, so that is we are only liable on that matter, no, to pay the damages. Then the client shall only, mali ning grammar. Okay, the client shall only liable to pay the damages to us in connection to our agreement if the client established a breach of client's duty to us, no? Okay, so murag vice versa class, no? Kung if ever man nga naay mga paglapas sa atuang agreement, no? Okay, so both kita na atay liabilities, no? Okay, dapat magkuan ta, no? Naalang gyud ta dapat stick lang ta sa tuang agreement. So kung naman tay mga kuan which is against sa atong agreement, so that is considered as a liability, no? So the resolution of conflict on both parties shall be sorted to preference of process of arbitration. So arbitration and the entity in charge will be the third party arbitrator that both parties agreed to facilitate. So if ever man, no, nga natay conflict, no, with the client, no, so dapat to settle that conflict, dapat magkuanta, no, natay process of arbitration, no, and the third party arbitrator nga mag-cater ana nga kuan nga para ma-resolve ang ato ang conflict with the other party or the client. So dapat nag-agree, dapat ang client o kita nag-agree ta nga kana siya mooy ang ato ang third party arbitrator, no? Okay, next. So what are the limitation or civil engineer's responsibilities? So we shall not hold responsible or liable
for any failures due to errors or omission of data, documents, plans, designs, or specifications not in our preparation. So wala tay dili ta liable, no, or responsible sa kung unsa may mga mali, no, or mga kapalpakan with regards to design and specifications which is dili kita ang nagtrabaho, no, kanang utahay dili kita ang naghimo sa plano class. Kung unsa may mga mali ana is dili kita ang no, dili kita ang responsible, no. Okay, also any wrongdoings of the client, contractor, supplier, or any personnel or agent of the client, so wala tay responsibility ana nila, so ilaha man ang mali, no, so dili atua. Then, whenever we recommend a contractor, supplier, or other third party to the client, we are not held liable to any of their inconveniences they made according to their capacity, performance, or competence. Okay, so sila class, kana sila contractor, supplier, if we recommend that one to the client, okay, so whenever kung unsa may mga sama sa inconveniences nga ilahang mahatag, no. Okay, so they are the only ones nga liable ana, no? And we are not held liable sa ilahang kapalpakan. Okay. Next, we shall not held responsible to any failure due to the techniques and methods of the contractor or any third party in terms of performance in carrying out their work or any acts of omission. So unsa man ning omission? Kana bitong kuan class, no? Kanang omission, kanang type bitaw nga kanang wala, no, wala sa carrying out their work or any acts of omission, kanang kita siba maawol ba or something, no. Okay, kanang mukalit lang siya o kawala, no, missing in action. Okay, so that is what it meant by omission. Okay, next is we talk about the damages. Okay, if ever man, no, nga naay problema, di maging malikayan class, no, kada site na agi problema nga ma-encounter, no. Okay, so but there's some cases nga swerte pod nga wala, no. Okay, so if we are found liable to any damages, so we shall be payable in the following terms. Okay, payable damages shall be limited to the reasonable amount of the loss and damages due to the direct assault of breach, no. Okay, then we have the maximum amount of damages payable can be based on the specification in the contract or specific provisions such as amount is specified. So parehas bitaw anang nasa contract class nga if ever man nga dili nimo ma-comply ang imo or dili nimo makompleto ang imong trabaho during this span of days or span of working days, so kinahanglan nimo mobayad og 10,000 kanang nakasaad gid mismo sa contract ba. So mo na siya imuhang maximum amount of damages nga imuhang payable, no. So parehas namo diri sa sa work namo diri sa school nga if before may magpirma sa contract, so naka-state dito kung pila ang amo ang obligasyon nga bayaran if or danyos if ever man nga dili namo makompleto ang amo ang working days, no. Okay, so if there is no such amount in the provision, so a lesser amount of 300,000 or 10% of the total amount of damages on our attributable work for breach of duty or 25% of total fees payable under the agreement. Okay, if found liable due to the contribution or contribution of acts of omission of the third party, so the amount payable shall be proportion to that damage payable to the third party involved, no? So kung unsa may kuan class, if ever man nga damay ta, no, sa kapalpakan sa ato ang kuan katong third party involved, so there will be a proportion of the damages nga nahimo sa katong third party, no, nga imo ang gikuan para sa atong gi-recommend bitaw nimo. Okay, next, suspension and termination of services. So suspension and termination of services shall be done in a certain circumstance when we are not responsible or impossible to perform such services as a whole
or part based on the agreement. So we shall promptly notify the client. So press aning kuan class, no? Natay right nga mo suspend, no, or mo terminate og services, no, para sa anang just in case nga when it comes sa imuhang expertise, dili nimo kaya buhaton ni siya nga i-provide nga services para sa anang, well, kami nga licensed civil engineer, we are entitled to design a building which is 1 to 2 story building only. But kung mag-reach siya og 3 story class, kinahanglan nga mag-hire me or magkuan me, okay, kinahanglan nato mag-hire og structural engineer. So mo na siya, no? Okay, so when it comes to that matter, dili na mo ma-perform kung magpa-design siya og 3 story nga building, so kinahanglan na mo balibad, no? So kinahanglan na mo i-suspend, no, ang services. Okay. So by that, so kinahanglan na mo i-notify ang client with regards to that matter nga dili na mo kaya i-perform, no? Then the client may suspend or terminate the agreement in a written notice not less than 30 days so that we can immediately make arrangements to stop the services and minimize the further expenditure. Okay, so ang client pod na pod siya right to suspend and terminate the agreement, no? So dapat it should be nga maghatag siya og notice or written notice not less than 30 days, no? Okay, so para dili na mas mudako, no, ang gasto. Okay, just in case, no, ang client is wala ka uyon sa engineer nga yang gi-hire. So dapat not less than 30 days dapat maghatag na siya og written notice, no? Immediate. Okay. Para dili na siya madakwan, no, dili na mapadayon ang iyahang gasto, no, nga kanang dili makuan ba, no, dili masayang ang iyahang gasto kung wala siya kauyon sa engineer, sa trabaho sa engineer. Okay, next. Okay, we may begin the termination of services if ever man sa ato nga part, no. So we may begin the termination of services once we receive the written notice in not less than 30 days with these following conditions. If ever man nga gitagaan ta og tagaanda sa atong client of termination of services, no, within not less than 30 days. Okay, so kini ang mga conditions. When we receive no payment anymore in 30 days later, no, so after the 30 days wala na ta ka-receive og kuan kanang sweldo. Okay, so undang na tagtrabaho ana, no, suspend na ta. Okay, then ikaduha na, when services have been suspended for more than 6 calendar months, kanang na kuan siya class, no, na sitaw gani na stop ba, no, kay para siguro na kuan siya kanang nahibalan ba nga nay something mali sa gi-construct nga building, sa building kuan na nahibalan sa building official nga nay mali something sa plano, so nag-file siya og stoppage order, so na pending ang trabaho, no, for 6 calendar months, no. So by that, during the 6 calendar months, so posible ang materials nga gigamit nato ni kuan na siya, no, nag-degrade na ang iyang quality, no. Para sa ana bitong naka-kuan na ta, no, naka-set up na ta og bakal, tapos sa 6 months layo dugay na kay ng 6 months class nga within 6 months na magina ulan init. So na tendency class nga ang ato ang bakal nga gibutang nato sa site na kuan nato siya, no, na nakurus nato siya kanang bitong murag na siguro gitaya na or something like that. So dili na siya good for construction, no. So nibaba na ang quality of kuan. So dili na nato siya makaya padayon, no. So we can also decide nga i-suspend na lang nato, no. Is because dili na siya ideal, no, nga i-continue pa, no. Ipadayon ang ato ang project which is nakatingga for 6 calendar months, no. Okay. When services are suspended or terminated, so we shall be entitled to payment of services carried out including subsequential cost, expenses, and disruption fees incurred as a result of suspension or termination and remobilization fees on resumption. So as just in case, no, when the services are terminated, so entitled ta nga mabayaran, no, sa ato ang gi-provide nga services, no. So dili pwede nga makaikiyas ang ato ang kliyente sa iyang obligasyon nga bayaran ta. So dapat na atay ma-receive, no,
Okay. So next, suspension and termination of agreement should not prejudice or let us say dili dapat siya maka-affect sa rights or claim and liabilities of both parties. Okay, so if ever man nga naatay mga disputes or conflicts no with regard sa ato ang client. So whenever a dispute arises on either of the party, then that party shall serve a writing notice with the details of the dispute to the other party and request to resolve by means of conciliation. So dapat kanang mugsakon ba kanang bitong let us say if ever man nga naa kay portion nga murag angay ireklamo sa imong client, so dapat magpasa ka og written notice dito sa client, no? It should be nga ma-receive pod sa imong client. Kay lain pud kayo nang ikaw nagreklamo ka tapos ang imong reklamo wa kabalo, no? Pa kuan dayon no pa ipatulpo dayon. Okay, so dili ingon na. So dapat ang atoang kuan is dapat nalang sa tuwa dapat no. So if ever man nga natay dispute no from the client, so we must go to the client and magatag-tag written notice, and with that notice nakakuan dito naka-describe kung unsay mga detalye sa ato ang dispute no, and it must be resolved no in terms of kanang murag sabot-sabot ba no. Okay, kung dili madalag sabot-sabot class no, so muna na dihan na mo enter ang arbitration no. Okay, so if the dispute is not resolved by means of conciliation within the prescribed time, then the dispute shall be referred to arbitration. Okay, so lastly, no, sa subtopic sa tuang client-civil engineer relationship. So ownership of data, designs and documents. So the design, analysis, drawings, specifications, and the production are instruments of service owned by a professional engineer. So kita ang owner anang mga plano nato, no, and shall be used for a specific project covered by the agreement between the client and the engineer. So dapat magamit lang na siya sa iyahang specific purpose. Kasi plano that is intended for the construction no sa kato nga infrastructure. Dili siya gamiton for other no, para sa anang just in case gigamit imong plano as a reference sa lain pa nga mga kuan no professional or gipahulam sa kliyente ang imuhang gi-design or imuhang plano. So dili na pwede class no. Kay siguro kanang na-tendency ba nga ang imuhang client na siya friend tapos na realize sa friend sa imong client nga ala gwapuha ni mong building oy unsay kuan ani no kinsay engineer nimo ani nga pagwa man ang client pod kay gusto po niya nga ay nami plano ani nga gusto namo ni i-share sa inyo ha no, so mo ni ang muang kuan design sa mo ang balay. Okay, so dili na siya pwede class no, dapat na siya kung sa kuan pa data privacy no. Okay, so dapat ang katong plano class is intended lang for such use no, or dapat dili siya i-share no, dapat naa siya kuan depende kung naay pagtugot sa naay pagtugot nato no, naay pagtugot naay agree naay si tawag ani naay mo yun ang civil engineer nga i-share no ang kuan no. But actually dili gyud na siya pwede, mali gyud na siya. Okay. So with regards to the civil engineering services, so what are the engineering services nga kaya nato i-provide sa mga client no? So here are the typical services that we can offer to the client. So first is design, consultations and advice. Then we have feasibility studies. So pwede po nato mag-provide pwede apart po sa itong trabaho or services na ma-offer nato is ang feasibility study. Then field investigations and engineering data collection, kanang mag-survey or kanang magkuha soil sample and mag-analyze og soil sample. Okay, so part po na siya no. Okay, then we have environmental assessments, impact assessments or engineering reports. Okay, part na sa services, especially kanang bitong sa mga high-rise nga building or mga dinagko nga mga commercial building, mangayo gina sila og mga environmental impact as well as mga transportation impact assessments. Kay namangoy tendency ana nga parehas bitaw anang kanang Gmall no. Dili makapwede nga magtukod ka og dako kayong mall nga wala kay
transportation impact assessment. Kay just in case pag opening anang imuhang mall nimo, so magdagsa man ginang tao, so unsa man ang iyahang kuan ana, no? Iyahang impact assessment ana niya. So na magini tendency or na maginay mahimong irregularity sa tuang traffic nato, no? Sa tuang karsada. Okay, so mabisi atong karsada ana class, no? Just in case og mag-opening nga tuang mall, no? So ingon na. So dapat na ay impact assessments. So other than that, engineering reports, no? Okay, then we have opinions of probable construction cost kanang just in case og mag-inquire ang kuan kining imong client og kay pila kaya ang kuan class, no? Pila kaya ang estimate, no? Pila ang estimate sa ka two-story nga building, no? Kana magpa-estimate ba? Okay, so mo na siya part of the services na siya. Then we have preliminary and final designs, drawing, specification, and construction bidding documents. So just in case class kana bitang magpa-bidding bitaw kana mag-procure og kanang mga infrastructure projects, so na maginay tendency nga kinahanglan nila ato ang services, no? So para makaproduce ang ato ang kuan bidder or contractor, ang bidder mo mga contractor magina siya. So para makaproduce sila class og kanang mga requirements nga ipasa nila sa bid, so kinahanglan nila ang ato ang final designs, drawing, and specifications, no? Okay. So mo na siya, part po na siya sa tuang services. Next is assistance in securing construction bids and in awarding contracts. Then construction, administration, and observation. Then arrangements for or performance of testing of materials and equipment. Okay, napay dagan, no? So dagan kitag ma-offer nga services class ato ang profession. So assistance in startup, assessment in capacity, and operation of facilities. Okay. So before kanang paras bitaw anang just in case og kanang nag-exist na siya nga building tapos gusto siya i-reuse, so kinahanglan mag-conduct pa na ang kuan class ang mugamit ana nga let's say occupants og kanang assessment, no, in terms of capacity kung pilay ma-cater ani nga number of occupants ang pwede mo gamit ani nga building, no. Okay, so part po na siya sa tuang trabaho, magpakuan sa tuwa, no, magpa-analyze sa usa ka existing infrastructure. Okay, then we have preparation of operation and maintenance manuals, kanang maghimo ta og kanang mga manuals, no. Okay, di na kinahanglan explain. So preparation of operation and maintenance manuals, then appraisals and rate studies, value engineering, expert testimony. Okay, para sa bitaw ang kuan class, kwaon ang ato ang opinions with regards to that matter sa kanang naiusa ka just in case og nay mga kaso-kaso, something like that. So in terms of kinahanglan nila ang kuan ang ato ang testimonies with regards to that matter with the engineering aspect, so part po na sa tuang services, no, expert testimony. Then assessment of risk. Okay, so if we say assessment of risk, nana siya sa kuno, nana siya kalabutan sa environmental impacts, no. Then we have structural remediation or rehabilitation, kanang let's say mag-retrofit, no, o kanang mga structural nga mga members para sa nang dati nag-exist na siya nga building tapos naibal-an nga kini siya nga building is dili siya fit, no, structurally. So kinahanglan siya i-enhance or reinforce pa, no, ang ato ang structural aspect niya. So kinahanglan niya i-retrofit. So pasabot ang retrofit niya kanang kutahay gamay ang iyang section, gamay iyang poste, so imuha siyang padak-on, no. Okay, next is project management and controls when it comes to administration, no. Then provision of supplemental temporary staff, and lastly teaching, no. Press na ako, no, so nako sa academe, so part po na sa services nga akong ma-offer. So walay mahimong professionals pag wala ang mga professionals parehas nako nga nag-teach sa school. Okay, so dapat tagaan ko yung credit class. Yay! Okay, so we may
also serve as construction managers or program managers and may employ subconsultants and contractors as part of our services. So, pwede ta mag-serve as construction managers or project manager, no? Mismo, sa site. Okay. Then, we have many of us specialized in different fields such as structural and foundation, geotechnical and environment, water resource and hydraulics, transportation, and construction management and engineering. So, kini sila nga mga kuang class na uban nga kanang nagsulod sila og specialization for the sake nga naa sila mahatag pa nga additional services nga which is wala dito sa katong na-enumerate nato, no? Okay. Then we have at the bottom line, so it is up for us on how to utilize our profession in order to serve our purpose based on our specialization or scope of work. So when it comes sa atong profession class nga civil engineer, daghan yung kay tag ma-offer good nga services, no? Kay more likely ang atong profession is mura magud siya chapsoy, no? So naa diha ang 5 ka different fields of engineering. Sama sa gi-enumerate ganiya nga structural, geotechnical, environmental, water resource, transportation, and construction management, no? So naatay 5 ka area, no? So within that 5 ka area, daghan pud kay siya mga sub services nga pwede po niya nga ma-offer, no? So that is why class nga when it comes to opportunities, daghan yung kay tag opportunities. Munang pwede gani nga sa isa ka organizational structure, pwede gani nga mga civil engineering nga mga professionals ang mag-compose. Pero when it comes sa pinakababa na nga portion, okay, so dili na po siguro kinahanglan nga engineering graduate ang imong mga mason, no? Okay, so lain po siguro. Okay, when it comes to foreman, dapat pwede po nga dili ka license, dili man ka license, okay ra po nga magkuan ka, no? Foreman. So mas gwapo or mas nindot nga kung mahimong foreman is if you say kung foreman ka, dapat knowledgeable yung ka, no? When it comes to that matter. Kaya ikaw may mag-lead sa imuhang mga mason, no? Mga helper, mga worker, something like that. Okay, next. Specialization in civil engineering. Okay, so kini siya, dugay na magini siyang PICE manual. So sa una pa magini siya nag-exist din ng specialization. So karon lang ko kayo na medyo na-orient kayo ani, no? Sa diha nga niabot na ning inyuhang curriculum, no? Okay. So the PICE recognize these 5 areas of specialization such as structural engineering, geotechnical engineering, water resource and hydraulic engineering, transportation engineering, construction management and engineering. Okay, muna to 5, no? Okay. So a civil engineer who has demonstrated his knowledge, experience, education, and training in accordance to the requirements of the concerned specialty committee of PICE shall be awarded with a certificate of specialization by PICE or PICE, no? So when awarded, it means you are qualified for the position of such specialization and you will be considered as the specialist of that selected field. So, unsa may mga requirements para maka-specialize ka, naka-specialization. So, at least 30 years old ka, no? Then, dapat PICE lifetime member ka, no? So, unsaon para mahimo kang PICE life member? So, at least 10 years membership ka sa PICE, no? Then, dapat nag-avail ka sa lifetime membership sa PICE, which is kinahanglan nimo mobayad og fee nga 10,000 pesos. Okay, tumataging ting nga 10,000 pesos. Next is okay, required documents. Unsa man tong mga required documents nga dapat angay nimo i-submit, o mga requirements niya? Personal data profile. Next is record of work experience and service certified by manager or head of office. Then record of teaching load and subject certified by dean. Then, list of projects undertaken, no? Then, notarized self-certification stating that you had no pending administrative or criminal case. Mura siya og kanang class, no? Mura siya NBI, no? Okay, next. Okay. So,
here are the credentials to pre-qualify, no? Okay. So, dapat na kay 5 rated years of continuous active practice in the area of specialization for those working in the industry. Kung tahay, kung gipili na ako is transportation engineer. So, dapat na ako'y continuous 5 years nga practice, no? When it comes to that specialization sa transpo. Then, we have 5 rated years in teaching area of specialization for those working in academe. Dapat na ako'y 5 rated years in teaching of that area. Dapat nagtudlo ko og transpo in 5 years, no, sa academe. Or either of the following, no? Dapat master's degree ka in area of specialization with 3 rated years of professional practice in the area of specialization. So, master's degree ka, tapos na kay 3 years of professional practice, no? And lastly, we have doctorate degree ka in the area of specialization nga dapat na kay at least 1 year of professional practice in the area of specialization. Okay, so I think that's all, no? Okay, napaday siya additional credit, no? So, para mas mapadali ang imuhang pagkuan nimo class sa specialization, so na siya additional credit. If ever man nga nakay research output, dako kay na siya nga additional credit class, no? So, the additional credit will be the research output or paper presented in major conventions or published in engineering journals. Okay? So, that's all, no? Para sa ato ang lesson. So, thank you sa inyong time. So, if ever man nga gusto ninyo nga ma-retain ang kining siya nga lesson, so, just simply replay, no? I-replay lang ni siya nga video. Okay, so if you have questions and clarifications, so you may comment sa ato ang classroom, no? Sa kuang gi-post ani nga video. So, thank you sa inyong time. Bye-bye.